Helo, Mari Love Green dwi, a dwi'n cefnogi wythnos ymwybyddiaeth iechyd meddwl ac ymgyrch y Cyngor Gwynedd. Drwy'r wythnos mae'r Cyngor yn mynd i fod yn hyrwyddo'r 5 ffordd at les, a heddiw dwi'n mynd i roi chydig bach o sylw i cymryd sylw. Wel, mae hwn yn rhywbeth fedrwn ni gyd wneud, achos mae mor hawdd unau byw yn y gorffennol neu y dyfodol a poeni am y ddau beth. A mae hwnna yn syth yn mynd â chi allan o'r presennol. Felly dwi'n atgoffa fy hun weithiau i anadlu a rafu bob dim lawr a cymryd sylw o'r pethau bach o'n nghwmpas i, pethau ellai fod yn ddiolchgar ohonyn nhw, pethau i'w gwerthfawrogi, pethau mor syml weithiau a just mynd allan at natur a just sylwi ar y pethau bach o'n nghwmpas i, y blodau gwyllt ac yn y blaen. Rhywbeth sy'n dod â fi nôl i'r foment bresennol a trio cymryd pethau un dydd ar y tro, neu os oes rhaid hyd yn oed un funud ar y tro, nes bod chi'n cael allan o ba bynnag panic neu deimladau o anxiety neu beth bynnag sydd wedi codi. Felly cymryd sylw ac anadlu.